«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Последний. Һуңғы. Последний адрес. Һуңғы адрес. Уфимские активисты запускают посвященный политзаключенным проект «Последний адрес». Өфө әүҙемселәре сәйәсәт тотҡондарына бағышлап «Һуңғы адрес» проектын башланы. Уфимские активисты запускают посвященный политзаключенным проект «Последний адрес». Өфө әүҙемселәре сәйәсәт тотҡондарына бағышлап «Һуңғы адрес» проектын башланы. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».